Wel Ryan, trwad i'r trydydd rownd o Gwpan Cymru, be oeddech chi'n meddwl perfformiad heddiw Ciro Pedorian efo Berio? Oedd y perfformiad yn bad. Dach chi'n bod, yr unig peth sy'n bwysig am Gwpana ydy bod chi mewn i'r het am y rôl nesaf. Dwi'n meddwl, athyn ni ddechrau bach yn slod, dwi'n meddwl. Ond ni'n gathon ni gol gynta. Dach chi'n meddwl, dyn tîm yn mynd i Ciro'r gem wedyn. So ia, overall, reit hapus. Ti dechrau gael rhediad yn y tîm yma. Nath trydytha athyn ni siarad, dwi'n meddwl, oeddech chi wedi bod yn dan ystod bach o patience, disgwyl gem chi. Ti wedi cael dyn mewn i'r tîm. Ti teimlo pethau mynd yn dda? Mynd o tad, dwi'n reit hapus. Dach chi'n bod, yr un bethau'n dweithio fi, pan o'n i ar y faint chi oedd chwarae trio cymeryd y cyfle pan maen nhw'n dod. Dach chi'n bod y gobeithio bod fi'n gwneud yna, gobeithio bod yn aros yn y tîm. Mi oedd yn gallu. Sut ti wedi chwarae yn Ryan? Ydy'r pêl-droed yn tîm o'n siwtio chdi, ffordd ti'n chwarae? Yndi tad, dach chi'n footballers ydy'r rhan mwyaf sy'n y tîm, lle dach chi'n bod ni gyd gallu pasio pêl, gallu receive pêl, dach chi'n so. Ia, mae'r ffordd da ni chwarae'n siwtio'r personel gyda ni lawr i'r... Ia, yn perffaith. Na fo, champion, a pwy sa'ch ti licio gael yn rôl nesaf, Gwpan Cymru? Rwy, dwi'n meddwl sa pawb yn ystafell newydd yn dweud bod sy'n gymeryd rwy'n gwrs ar un dim ond ein gallu cyrra rwy'n. Dwi'n gwybod, mae gen ni record da i ffwrdd o gartre dros 2 flynedd a hanner dweitha yma, da ni yma. Ond da ni gyd licio chwarae adra fyd. Be sa'ch ti licio? Adra taw i ffwrdd? Dwi'n meddwl bod ni'n mewn bothered rili oedd yno, fatha grŵp o players ddech chi'n ni'n gymeryd rwy'n ar un dim ond. Wrth gwrs mae'n braf i chwarae ar yr ofal. So, rwy'n adra, ie? Ie, gobeithio, ie. Na fo, gres. Da iawn iddo, Ryan. A wydde, dwi'n siŵr ni siarad? Diolch Paul. Diolch.